Minum es saat batuk ternyata boleh. Minum es tidak berhubungan langsung dengan batuk pilek. Betul. Wah, tuh gimana tuh? Karena banyak orang bilang es terus batuk gitu. Iya, padahal sebetulnya secara bukti ilmiah itu nggak ada yang menunjukkan bahwa minum minuman dingin atau es itu dapat menyebabkan batuk dan pilek. Batuk pilek yang sering terjadi pada anak atau common cold namanya, bahasa Indonesianya adalah selesma, itu seringkali disebabkan karena infeksi virus. Oke. Nah, infeksi virus ini ya jelas nggak ada hubungannya dengan minum minuman dingin atau es. Kalau anak lagi pilek dikasih es, boleh apa enggak? Kalau pileknya bukan karena alergi ya, tapi karena infeksi kayak common cold tadi, sebenarnya nggak ada masalah.